ndithe ndawuyifunda le nto yazisa ingqondo kum yentoba yazi bendibhizi apha kula akhawunti yam endala denying Christ publicly. Kwavele kwafika loo nto engqondweni yam. So ndifunda uba ngoku njengoba bendibhizi no-African spirituality kuleya iakhawunti, ndikuKrestu ngoku kwakhona. Kuzawufuneka ngoku ndiphinde ndizomvuma apha publicly uba ke hayi bazalwana ndiyaxolisa. On my own, I would have never thought uba my actions ngaphaya ndipursue i-African spirituality ibiyinto that yelled uba andisafuni umazi uYesu nezulu lakhe. And abanye abantu were hurt. It came to me, it was brought into remembrance uba abanye abantu were hurt by seeing me doing that, especially ndingumntana omfundisi. Kukhona umzalwane oye wandifowunela mhla wabona uba ndibuyile. I-excitement ebenayo, it humbled me. Uba, dude, you've been praying for me all this time. Uthi, we are family nje, you know this. Yavele yandithinta enhliziyweni laa nto uba ke mna I would have never guessed into bendizenzela yona ingenanto kwenza namntu ithe kanti I'm hurting you guys. I'm so sorry for that. I'm so sorry for that. That was not my intention. And ndiyabulela ngemithandazo yenu eniye nayenza tirelessly, from my mom to my siblings to brethren ebendinabo ezikhempini to everyone nje obendazi eqonda uba yey nanku umuntu elahleka and arrogant and proud about it. Thank you guys for all your prayers, and I'm sorry, and ndizorepenta apha publicly uba ke hayi ndiyamkhetha uYesu kwakhona apha phambi ngomntu wonke. Ndiyamkhetha andiyibhudi. Ndiyamkhetha ndiyicelela noxolo loo nto. Uyabona indlela uMoya Oyingcwele osebenza ngayo ukuphelisa ne-arrogance. Bengazuyicinga mna le nto uba ke it is required of me. Kwafuneke endisenda yofunda ngoPeter, and that's how I connected uba nam ndenze into embi. Ndixoleleni guys, ndicela uxolo ngokungazenzisiyo. Ijeni endiye ndahamba kuyo ibinecessary kuba kulapho ndiphinde ndabizwa khona sendiphendulwa ke yonke into. Andizibethi isifuba ngaloo nto, but ndithi ndibulela uba undifumene ndingekafiki kwi-point of no return ngenxa yemithandazo yenu. Keep praying for me guys. Nam ndiyi-danger to myself. Andizithembi mna kuqala, andinawumangala uba nani soze nindithembe uba ndizayiphinde ndiyiqhube kakuhle le ministry. Nam andizithembi, sendithemba uMoya Oyingcwele uzawundenza ndithembakale. Ndithe ndiyithetha le nto with my offspring. Athi, yho ubuyele kule nto, siyayazi in 5 years uzawube sowudikiwe move on to something else. Andirhaleli yenzeke ke loo nto kule game. Ndicela uMoya Oyingcwele undigcina apha endaweni enye ade abuye uYesu. Umane undibonisa into yoba mandime ngxi endaweni enye. Andazi bendifuna ntoni apha. Ndizibona sendifunda apha 15 to 19. But ke mna ndizamfunda kwi-Desire of Ages, kuba yeyona ncwadi ebezandiphendula ngayo. So when uyayilandela apha eBhayibhileni kuJohn 21:15 to 19, uthi another lesson Christ had to give, relating especially to Peter. Peter's denial of the Lord had been in shameful contrast to his former professions of loyalty. He had dishonored Christ and had incurred the distrust of his brethren. They thought he would not be allowed to take his former position among them, and he himself felt that he had forfeited his trust.
Before being called to take up again the apostolic work, he must before them all give evidence of his repentance. Without this, his sin, though repented of, might have destroyed his influence as a minister of Christ. The Savior gave him opportunity to regain the confidence of his brethren and, so far as possible, to remove the reproach he had brought upon the gospel. Here is given a lesson for all Christ followers. The gospel makes no compromise with evil. It cannot excuse sin. Secret sins are to be confessed in secret to God, but for open sin, open confession is required. The reproach of the disciples' sin is cast upon Christ. It causes Satan to triumph and wavering souls to stumble. By giving proof of repentance, the disciple, so far as lies in his power, is to remove this reproach. Oh, that is Desire of Ages, page 811.